jing hruê năm, ngày mùng 9 tháng 8 năm 1925. Hiăp klei Yuăn anăn hŏ. Anăn hruê anei jing hruê năm, 9, mlan 8, thŭn 2025. Jing hruê anei jing hruê hơ̆k mơak, klei bi mguôp, jing sa djuê ana, jing sa găp djuê, dah ngă bruă kơ ƀuôn sang drei, anăn jing sa klei jăk. Anăn kâo lŏ hĭn kâo kkuh kơ jih jang phung găp djuê ƀuôn sang, ih mâo mông, mâo mnĭt, brei diih jih jang ih hriê, hriê čhưn. Anăn hruê anei jing hruê bi mguôp, dua êpul jing sa čiăng ngă bruă kơ ƀuôn sang drei. Anăn kâo brei diih dlăng ti dôk mkra anôk. Ti dôk mkra anôk. Anei lĕ 9 mông. Jing kčưm klei bi kĭ hră mơar mbloh jing lĕ 10 mông. Jing anei jing kčưm mkra anôk anih huă, ƀơ̆ng huă gah rơngiao. Hlăm lam anăn ta lah mơ̆n, ta Yuăn phang anei ta ngă gah rơngiao. Anăn hruê anei jing hruê sa klei hơ̆k mơak. Gah đru ƀuôn sang drei, ngă bruă kơ ƀuôn sang drei, hlei pô dôk kơ ană riă ƀai, leh lu bruă ngă hruê anei. Anăn ta anei diih dlăng yơh. Klei diñu mkra sang, anăn čiăng ƀơ̆ng huă kơ hruê mgi, kơ hruê anei. Anăn klei răp hruê anei, jing sa klei yuôm. Dah ngă bruă kơ ƀuôn sang drei. Anei jing sa klei yuôm, jing sa klei bi mguôp. Dơ̆ng mơ̆ng đưm êlâo, drei ka tuôm mâo ôh klei bi mguôp. Drei mâo mơh klei bi mguôp điêt điêt mơ̆ng snăn. Anăn hruê anei jing klei bi mguôp drei jing sa klei prŏng, sa klei myun. Drei pioh ngă bruă kơ ƀuôn sang drei. Jih jang găp djuê ƀuôn sang, brei diih dlăng klei bi mguôp djuê ana drei hruê anei. Snăn drei srăng mâo nanao klei bi mguôp ti anăp, ti anăp, ti anăp. Snăn hruê anei mâo sa êpul support group. Čiăng drei bi mguôp drei, čiăng ngă bruă mbĭt, klei mĭn mbĭt, bi đru mbĭt, soh djŏ mbĭt. Anăn klei mă bruă čiăng kơ drei srăng dưi ngă bruă kơ ƀuôn sang drei. Ya, tơdah drei amâo mâo ôh klei bi mguôp, anăn drei kƀah yơh klei dưi, klei ktang drei. Si drei pia, tơdah sa čăp, sa ƀĕ, drei dưi, drei đăp ñu čoh. Tơdah ñu sa čăp, ñu amâo mâo pô lŏ dưi wăk ñu ôh. Klei drei bi mguôp anei, anăn jing sa klei jăk. Dega Nation ñu srăng blei sa drei ŭn. Ƀơ̆ng huă sưn, leh ruĕ klei blŭ hrăm, leh ruĕ klei kĭ hră mơar, klei bi ƀuăn rơ̆ng, mă bruă jing sa. Anăn hruê anei, anăn čiăng kơ ƀuôn sang ƀuh, anăn êjai hruê ƀuh anei dôk mkra djĕ anôk anih, čiăng diih dlăng. Leh hưn kơ ƀuôn sang, leh anăn blŭ leh mơh hlăm Facebook, čiăng kơ ƀuôn sang hmư̆, leh čiăng kơ ƀuôn sang hriê. Năng ai đa hriê, đa ai. Snăn. Klei anăn drei amâo mâo bi kngăr ôh. Leh mâo mông wăn hriê. Leh mâo bruă gun. Anăn tui si jih jang ayŏng adei yơh, anăn, drei amâo thâo lač ôh. Anei kâo quay trực tiếp. Čiăng kơ jih jang drei ƀuh yơh anei. Amâo lŏ mdăp, amâo lŏ hưn dơ̆ng ôh, amâo lŏ huĭ ya bruă dơ̆ng ôh. Kyuadah klei bi mguôp anei amâo djŏ drei bi kdơ̆ng hŏng hlei pô ôh. Klei drei ngă anei jing klei bi mguôp kơ djuê ana drei. Mơ̆ng klei bi mguôp anei, ñu srăng đĭ hriê kơ prŏng. Mơ̆ng klei drei sa ai anăn mơh, drei srăng ngă klei bi mguôp. Ƀuôn Xuân. Hiăp ƀiă hă. Kâo tơña ih hă. Anei kâo čiăng tơña ih. Čiăng ih ră brei hgĕt lĕ jing ngă hĕ anih. Anei anih ƀơ̆ng huă hă, anih mnuih ngor hă, amâodah anih hgĕt lĕ. Ih hiăp Ƀuôn Xuân. Ôkê, bni ih lu. Ôkê, bni ih lu. Plĕč hlâo ah. Phung ƀĭng khŏng ăm ñăm anei. Măn ma bơ. Ơi čiăng tơña ih ƀiă. Ih hiăp mâo ƀiă sĕt. Anăn ơi čiăng tơña ih, yua hgĕt lĕ kơ ngă hĕ anih ƀuôn anei leh anăn hgĕt bruă kơ ngă hruê anei. Ih hruê anei. Mâo bruă ñăm tei mnơ̆ng mâo huă ih ră yă đei. Soi hruê, soi thŭn blan, ƀuh phung ih răm pĭt. Kyuadah hruê anei jing 20, mâo bruă jŭt, mâo bruă jing sa, mâo bruă jing Ôkê, ôkê. Jin, yang di jan. Ya, ya, ya. Sah sampai, sah sampai. Saya lŏ tu. Anei, ai anei, ăm ñăm anei. Ai anei, ăm ñăm anei. Anăn mơ̆ng anei kơ prŏng tơ ăm ih. Mơ̆ng pă mơ̆ng mă mơ̆ng sang adei. Anăn. Ta miu ta leh mâo tơ anei. Arăng brei kơ ta hla hă, amâodah hiam pă. Anăn hiam. Ta bni kơ pô brei anăn yơh. Ta mâo anôk khăng ñăm tơ leh. Tơ anei ƀĭng khăng ñăm khăng hưi yơh. Sĭt hruê anei ƀĭng ta hơ̆k mơak. Mâo sa êpul support group. Ñu hriê bi mguôp hrăm mbĭt. Ƀĭng ta mă bruă hrăm mbĭt. Čiăng kơ bi bang bruă ta ngă. Ta sa pran jua, leh anăn ta sa klei čiăng. Anăn yơh jing sa klei hơ̆k mơak. Jing anih anei, anih pioh bi mguôp. Mă bruă kơ knŏng djuê, kơ ană plei pla ta. Kâo čiăng kơ jih thâo. Snăn, anăn yơh ti anei. Jing sa klei hơ̆k mơak hruê anei hŏ. Hlei pô mâo mông myun, drei kčưm 10 mông. Anăn tơdah ayŏng adei mâo mông, leh anăn diih dưi hriê sĭt mbĭt. Leh anăn dlăng si ngă hdră klei bi mguôp, si ngă hdră klei tăp dăng aguah anei. Nao mă yơh, jing sa klei yuôm. Anăn jing hruê anei. Drei klei hơ̆k mơak. Klei bi mguôp găp djuê drei, klei bi mguôp ƀĭng găp drei. Anei jing sa klei jăk. Êngao kơ klei bi mguôp anei, amâo lŏ mâo ôh, kơ klei bi mguôp anei jing klei khăp djuê ana drei pia. Tơdah drei amâo mâo ôh klei bi mguôp, drei amâo mâo ôh klei bi khăp. Ih mâo klei bi mguôp yơh, ih mâo yơh klei bi khăp hdơ̆ng găp djuê ih, jing sa klei jăk. Kâo akâo kơ jih jang ƀuôn sang drei, drei hmư̆ video anei, đa ka hmư̆ ôh, ih dưi hriê hŏ. Knŏng kâo mtă mtăn msĕ kơ snăn. Djăp kơ sang Aê Diê. Tengah. Morning, morning. Suaih mơh kâo. Mdiê hroh lah. Mdiê ka hroh ê. Mdiê ka tian lah. Rông bip, rông čĭm anăn gĭ dih lah. Ñu rei êa knao anei. Mă čĭm ñu kuak, kuak, kuak bip anei, bip glai. Kuak, kuak, kuak anei, bip glai. Ya, dơ̆ng hriê leh bip glai. Anei jing sa klei bi mguôp djuê ana drei hŏ, ayŏng adei. Jih jang găp djuê ƀuôn sang. Brei diih dlăng video anei. Si ngă diih mơak mơh klei bi mguôp drei. Anăn kâo tui si kâo thâo, drei mơak yơh. Klei drei bi mguôp djuê ana drei. Drei mơak yơh. Drei sa ai găp djuê drei. Tơdah drei sa ai, si ngă drei srăng ngă. Anăn kơh drei srăng mâo hdră. Arăng pia. Ti anei dơ̆ng kơ drei mnga drei đa ñu djiê, đa lŏ mrâo pla, đa lŏ mkla klă ôh. Snăn, anăn ti anei. Anăn čang hmăng aguah anei. Hlei pô mâo mmông dôk ti sang, diih dưi hriê bi mguôp kơ bruă ƀuôn sang drei, klei bi mguôp drei ti anei. Anei jing arăng pia klei bi mguôp kjăp. Djuê ana drei kjăp, ƀuôn sang drei, čiăng kơ drei sa ai. Msĕ snăn. Anăn kâo bi êdah rup anei, anăn kâo quay rup anei, čiăng diih ƀuh anôk anei. Anăn đa čô drei thâo leh, đa čô drei ƀuh leh. Ƀiădah đa čô drei ka thâo ôh, đa čô drei ka ƀuh ôh. Snăn diih srăng ƀuh hruê anei. Hruê anei klei bi ký kết, anăn pia klei bi khăp hdơ̆ng êpul hŏng êpul. Leh drei čang hmăng kơ phung sang Aê Diê, drei djă pioh klei khăp Aê Diê brei kơ grăp čô drei leh. Klei drei hriăm, leh bruă drei ngă. Kyuadah Aê Diê jing klei khăp. Anăn bruă sang Aê Diê ăt jih jang drei. Tơdah bruă hlăm hđeh ăt jih jang drei. Anăn jing sa klei hơ̆k mơak, anăn kâo lač jăk kơ jih jang phung drei. Blah kâo lŏ quay thêm dơ̆ng, anei kâo mjưh tăp anăn.